Pamiarsa, ring tengahin pandemi COVID-19 sakadi mangkin, janten becik ngawigunayang slogan UMKM Bali nglimbak tur maju, parindikan inucap janten kasokong antuk makudang-kudang utsaha. Deputi Kepala Perwakilan Bank Indonesia BI Bali, Sapto Widiatmiko maosang, disampune kamargiang pendataan sane becik miwah makudang-kudang pelatihan, UMKM patut ngamolihang sokongan dana, pinaka modal usaha inggihan saking bank wiadin lembaga keuangan tiosan, taler angganing tiosan sane prasida ngicenin program bantuan langsung. Kabaosang taler olih ekonom ahli Grup Advisory miwah Pengembangan Ekonomi KPWBI Bali puniki, sapatutnyane wenten ekosistem UMKM sane ring tengahnyane patut kaicen aturan wiadin puara, indik ngicenin proteksi miwah jaminan penjualan, taler nincapang kawigunayang digitalisasi. Anggannyane nureksain pungkuran UMKM patut mamargi online. Digitalisasi utawi online prasida kadadosang pilihan. Puniki wantah silih tunggil utsaha sane prasida kamargiang taler antuk nedunang prabea miwah nincapang produktivitas. Swardika Bisnis Bali nguningayang.